Muy buenos días, muy buenas tardes, muy buenas noches a todos los que miran en este momento el video. ¿Cómo están por allí? Bienvenidos a mi canal de San Vito. A continuación les estaré indicando cómo sacamos toda esa basura con las maquinarias pequeñas. Y ahora vamos a sacar toda la basura que terminó de cortar.
Bueno amigos, hemos llegado al final del video. Suscríbanse y dale like al video. Compartan mis amigos. Los quiero. Saludos. Bye.